Selamat datang Dunsana Ambo dari jauh nan lah tibo di acara festival Saratui tahun jam gadang Bukit Tinggi. Pada hari nanti kita akan bermain kuis irama Minang atau labia disingke urang Kim Minang. Baru sana kita mulai walai agak terui. Lamak di danga indang balim biang pamenan hati tujo mudo coy ko bana badan tabar yang marubah laku paranggainyo ilalai tolong deh mah di manyo gali deh nadiak jandi gali tiap juo gali deh nadiak jandi gali tiap juo rami pasanyo orang Sinayan rami menjalang hari sanjo walaupun hidup bajaruhan namunnya sayang tata juo ilalai juong deh diak di manyo gali deh nadiak jandi gali tiak juo gali deh nadiak angko apa jadinyo badan tiang bunyi kaleng tunggu kartu kalua juo angko ko apo nan tapalan tiang mambuek ragu den jadinyo ilalai tolong den mak di manyo gali deh nadia yo angko 25 gali deh nadia yo angko 25. Babari tungau jalan di dinding hendak lari dari Panjago sabale angko nan tak jadi tambah jo angko tigo ilalai tolong deh mah di manyo gali deh nadia tambah jo angko duo gali deh nadia angko 70. Ayo manyo na lama sua. Oke Dunsana Ambo. Badan tiang dan tiang bunyi kaleng tunggu kartu kalua juo angko kopo nan tapalan tiang mambuek ragu den jadinyo ilalai tolong deh mak di manyo gali deh nadia janda yo angko duo gali deh nadia angko 30. Lamak di danga indang balim biang pamenan hati tujo mudo coy ko bana badan tabar yang marubah laku paranggainyo ilalai tolong deh mah di manyo gali deh nadiak jandi gali tiap juo gali deh nadiak jandi gali tiap juo rami pasanyo orang Sinayan rami menjalang hari sanjo walaupun hidup bajaruhan namunnya sayang tata juo ilalai juong deh diak di manyo gali deh nadia jandi gali tiak juo gali deh nadia angko apo jadinyo badan tiang bunyi kaleng tunggu kartu
Sabalik angko nan tak jadi tambah jo angko tigo. Ilalai tolong deh mah di manyo. Gali deh nadia tambah jo angko duo. Gali deh nadia angko tujuh tibo